Omogano bono buna oyo, manya tamanyeti, yaani tamanyeti kende pi, lakini riria rintago. Namonyorete yaani ase ata togokagera, togokagera gose Nare ngaiko. nare kogaikera yaani tinkonya gosibia, nkokabinyerere gocha gocha gocha, inche Omo- omanyete tindi gochia naseka. Omanyete omonto agoika okora form four, orora kera egento kiarire, orore ense bono nere oyebwatete iga koboko. Anyway, bono ki sasinyire kogamba tiga to- tobakonye rende inki torakore, kora iga. Ah, nomwana Tiga ng'ende ose kabisa. ndoreche ebinto biria, gwateba ng'ai kwenge kwanda bono? Ntaete ng'ende ndore, gose nimbwatereria amang'ana ayio nakoeresa. Tema kwenda ng'ora, togochi korwa kwateba ng'a ati kemunto nini nini nini, kora iga, aye genda, tiga mbeke ebinto biria kwanza ata tindi gochi gokora kende, tiga mbibeke buna natete, chenchi chianga, ng'ende embezi, ndore abaisi bare iga abwo, sawa? Sawa aye mochando. Nkogotebi inche. Mwatemire komokwanera omwaka oyo moigwe ng'a naki naki ebangete naki akobanga amang'ana aya, ase eng'encho amang'ana abeire aro korwa magega amange sana igoro ya kemunto, ebina bicha bitwomera kemunto kemunto, rioka rioka. Mogambi, gwakwanire buya sana igoro ya kemunto. Gese naro nkoeresa omogaka oyo iga ng'a, kemunto rero ne rituko ria gatato atara atararorekana. Namotebirie omwaka oyo, omisati abe etabauti, buna agocha, tomoisaransie, tomokwanere, achenchi abe omwana omuya. Inche omanyete tingotiga komogambera, gekogera mbono are, goika amoisaransie imokwanere. Okogenda riaye aro, achie kogamberwa na omogaka oye, na abaibori baria agochia konyora oo, abasike bamogambere. Lakini kare bono aa, goika amogambere na omwana one bado are. Buna gwateba ng'a tari koigwa, namaene natemire ase nkonyara, onye ntarenge omotindi inche Marisela, kanga kanga nonche kanga nankorete. Agansigikeria inse ekero kende, Aro nekeene mpaka yacha egakubia. ataete gonkora, onye ntakong'a, kanga nkore. Oyo juzi iga aondoka Marisela, akondoka Marisela inche mama omwabo goka. Eh. Nabwatete omwana omwabo mogotu, akamachia komong'enta rinde, ong'enta toko, mwana oria mogotu kanga akwete. Bono kemunto naganeirie akwanerwe, mogusu ere namokwanera, ere nanyigwa. Buna anyigwa, nkanyora Richard nare twasomete nere oria obwate egare chidaraja mbili maate aria. Tokaumerana. Nkomoboria, Kai, egare echi neyao? Ng'a ee. Nobwate omwana onde aichana kobera? Nkamotebia, Nimbwate omwana nkaria ogoika oiba baka engoko, ase goria akoborwa eki agokora. Agantebia, Morete. Nkamoira ororo. Rero nobomakanisi akwefundisha, rero mbuya are. Nonya na amabere rero agoika otogorera, nkumia ng'aki kai kwarusia ebesa. Ng'a aria ase tokona gokora kora iga, ngoika nde naraaa. Narasigiki noe Oyo okora ngari, gasi ee, okora kagasi kande ee, abwo igo nonya nonye nigo are orosarosi, ogoakana okoa omonyene, nonye omonyene ne omoire orentire mabere. Rero naki oroche nonya na obosio bwane bosasokerete nkwabua ng'aki, ng'aki rero okagogete iga. Igo naigure buya, mogusu obeire buya, bono ere onyigwereire, Ere te bono ndoche ng'a gochia motwe angosesenigwe are. Bono kemonto nere nganyete, karache, toisaranse, omwaka oyo ntagete omisati echenchi, ebe etabauti, esiku buna emechie ende esikire. Namaene. Ee, naboigo omogaka. Bono omong'ina, ekerengererio ekio gi'okoira omomura oria aria, Ee. ekere ekiya. Naki ekio kenkona gokina iga magokoro nantebetie na monto onde bwensi otabwati gento agokora, eyagotwara ebirengererio ebibe biogokora egento ekebe. Bono buna kwamoirire aria ona gokora akagasi aria, ebirengererio biaye bono iga biremaete ase egasi. Riria nonya nabasani ngomokwania bare. Bono nyanchama, enyomba eria gaki naki oroche edirisha eria yabwenerete koba ase. Ngai abwenerete koba. Bono babegete mega y'omorango gaki, naki oroche ere. Inche ntari bundi. Gose Otari niga. bundi, gose emino, aye oroche nebwenerete iga. Lakini edirisha eria yare koba mega aria, alafu aria omorango obo ta. Ee mbabegete igo. Bono rigia chibesa. Natete design eye ebwenerete erusigwe. Ebwenerete erusigwe. Lakini amabati aro mbuya are ta. Yaya egakwa kara blue, gose blue smart. Ee blue ni smart. Kwanza noanchete, ninche nkwarire eyanga ya blue. Alafu Omokeire ominto. na tiles nchibwenerete, naki oroche? Mbeke tiles. Nyomba ta. Onsi pi mpaka isiko. Isiko Ase togotereri. efarasi. Yaya. Isiko togote noroche chisabuni echi togocha twaminyoka gochia nyomba ekero twarure ebafu oria mbiki. Bono Wakaze. mogotereri ritang'ani eria kabere mono. Aya, mbuya chitiles by the way chibe nyomba. Isiko bono gose no smart. Aa, tiga chitiles chibe nyomba, isiko obeke esimiti, okoroge iga. Nyanchama, nkoroge. Gose obeke iga abwo iga. Yaya siku hizi binto ebi mbiya. Igo, iga iga ngusii, ngotirigwa ore kanya gwakwa nobwate chibesa chiokoagacha, komenta abarogi mbare gusii. Ah sawa bono, ebe igo. Tiga enyomba ebekwe, intwe togotebia abanto rende nobwate chibesa. Yaya, ning'o nanya goteba, kwanya korora ki ngosika korosika. Naende totara gwantigera inche natara. Aye naye otabwenereti gotara. Abanto orambori naki onchomba agendererete. Obe mogendererete. Nanya komorora. Inki kiabete? Noare lakini esimi togocha twakwana nere. Gose siku tari gokofuatilia mono. Igo oyio onyorire omwana. Tagokwana. Ekemeene. Aye, tagokwana igo. Nagwansete iga, atari gokora rituko motaramenya. Chigasi nachio chinyinge. Ah, omonto tanya koba busy, abe ne naba busy buna akoba goika amanyete omonto anse. Lakini chigasi ne chinyinge. Mente, mente natema nka omwana. Akonya korera buna omwana kera chinsa. Omogaka omonene. Manya. Inki bono gekomorera? Okora Mapenzi ama mama omorere tibo. oroche naende. Naye nabo okare iga. Inki naye? Yaani kende nkeiyo moragambe kera abagache rete morete ng'a nkorera nkorera. Mpaka amariga aywo ang'eire kobarabara. Ase nekemene tware gokwana. Onye ngosigete inse naye nabo ore iga. Yaya bono gose nekemene togokwana. Gose nimonye kogamba mokogamba kende kerabe mo. Yaani morembe toiyo omochie oyio ime gaki, ng'ai bono gaki omwana oyo one ng'ogosumorete omwana oyo ansometi gaki, netiganete yaani nka nkarigia gaki nkarigia chibesa yaani ngekorera oo gaki nkasomia omwana gaki amanye koiruga, gaki ng'a oyo gose okamoirete gaki moyo akare gose. Gaki, omwana one nyabeta gaki, yaani gaki narigire, natemire goonchokana, narigire igo mpaka bono naikire ase narosire, nambeke nonya na epagi eye nsa, yaani gaki nyasaye one gaki omonene one, gaki omonto ore igoro gaki, gaki otare gokora egekone gaki kia bene gaki omwana oyo ache gaki, ing'o gose oirete omwana oyo one gaki, narigire iga gaki. Mpaka nonya nabagoetanchera bono bandorere amabera abagoteba ng'a gaki omong'ina oyo oereirwe. Gaki atare gocha iga, atare gocha gaki ninyore nonye nkende gaki Omonene one nere nare gokoa gaki ntebe ng'a mbuya mono gaki, mbuya mono ase Nyasaye gaki. Amasabo ane gaki nkonya gosaba korwa riria agasirete, ng'endererete rioka rioka gaki nyabete one, yaani narigirie baka enda yachiire omogongo. Yaani nonya bono nyomba ntori koragera na mogoko, obokima togochia kobeka monwe bwaba amache. Yaani morembe toiyo omochie oyio ime gaki, ng'ai bono gaki omwana oyo one ng'a gose ong'urete omwana oyo onsometi gaki, netiganete yaani nka nkarigia gaki nkarigia chibesa yaani ngekorera oo gaki nkasomia omwana gaki amanye koiruga, gaki ng'a oyo gose okamoirete gaki imoyo akare gose? Eke naki nkonya koiboria ng'a amoyo akare, omwana oyo omoyo akare gose?